Nama Dusan Stefanovic tentu masih asing bagi publik pecinta sepak bola nasional lantaran dia menghabiskan kariernya di Serbia. Dia pernah membela beberapa klub negara asalnya, yakni Ozren Sokobanja, Dinamo Franje, Ratnik Surdulika, dan Vojvodina. Selain itu, satu klub Montenegro pernah memakai jasanya, yaitu Lovsen. Proses transfer Dusan Stefanovic bersama Persebaya Surabaya berlangsung. Bagaimana tidak, dia masih membela klubnya di Serbia kurang dari sepekan lalu, tapi kini sudah jadi bagian bajul ijo. Dusan Stefanovic tercatat sebagai pemain Ratnik Surdulika, klub kasta teratas Serbia, di musim ini. Dia masih berjuang membawa klubnya itu terlepas dari jerat degradasi dari Serbian Superliga. Stefanovic tampil penuh saat Ratnik Surdulika melawan Grafikar Beograd pada tanggal 4 Juni tahun 2023. Beruntung, dia mampu membawa timnya tetap di kasta teratas dalam laga playoff.